Putra malem ini. Carèta mungkin akan terlihat indah dan romantis apabila kedua insan tersebut bisa menerima dengan apa adanya, namun bukan menerima karena ada apanya. Seperti yang dijalani seorang pemuda desa, dalam cintanya tentunya telah terlingkari sebuah kenestapaan, keredupan dan kesengsaraan. Namun karena dia, cintanya dipenuhi dengan kesetiaan. Apapun yang terjadi, rintangan apapun yang menimpa dirinya, dalam cintanya mereka tetap kokoh. Namun sayangnya, saudara, cinta akan pudar dengan seketika apabila dibumbui dengan sebuah materi, dan cinta akan berakhir dengan seketika. Maka dari itu, hadirin tercinta, tentunya Anda bisa memilih mana yang selayaknya kita akan pilih. Tentunya kita bisa memilah pula mana yang sepantasnya kita pilah agar kita tidak terjerumus ke dalam lembah hitam. Maka dari itu, hadirin tercinta, alangkah baiknya alihkan serta fokuskan pandangan Anda ke istana panggung kami, karena di balik layar istana panggung kami tersimak dengan sebuah cerita yang berjudul Kangmas. Napa, Dhi' Mas? Berrâ' rassana pèkkèr dhân kaulâ, Kangmas. È malem samangkèn, Kangmas, ponapa sè bhâdhi èkadhâ'âr sareng panjhennengngan tor jhughân kaulâ? Nyatana, Kangmas, ta' aponapa kalamon dhân kaulâ ka'dinto ta' adhâ'âr, Kangmas. Anangèng dhân kaulâ kèr-pèkkèran dâ' ajunan. Ajunan èkoca'a salaghi sakè', Kangmas. Ta' mangghâ kaulâ ngabâssaghi dhika, Dhi' Mas. Ongghuna sè rajâ dhusa nèko kaulâ mongghu dâ' ka dhika, Dhi' Mas. Nangèng kaulâ anèko mènta'a mongghu dâ' ka dhika, Dhi' Mas. Jhâ' sampè' dhika anèko putus asa, Dhi' Mas. Jhâ' sampè' dhika anèko talocor oca' mongghu dâ' ka kaulâ, Dhi' Mas. Karna kaulâ èkoca' nèser mongghu dâ' ka dhika, Dhi' Mas. Kangmas, korang langgheng kadhi napa bhâdhân kaulâ ngaromat bhâdhânna panjhennengngan. Makè kaodhi'ân dhân kaulâ sareng panjhennengngan anèka sangsara, Kangmas. Anangèng dhân kaulâ pagghun satèya narèma otabâna abhârengngè bhâdhânna panjhennengngan sèyang kalabân malem. Sè kaberrâ'ân kaulâ, Kangmas. Masa' saros-terrossa panjhennengngan akantha anèka sareng dhân kaulâ? Kadhi napa dhâggi' bilâ dhân kaulâ ngaghungè toron, Kangmas, sareng panjhennengngan? Dhi' Mas. Dhika pasabbhâr, Dhi' Mas. Mas Kènè'. Najjhân bulâ anèka orèng ta' andi' kalabân dhika. Sèyang kalabân malem, sang-taposang sè èdhâ'ârâ bulâ kalabân dhika, Dhi' Mas. Tapè bilâ enga' ka tarètan bulâ sè bâdâ è karaton, Dhi' Mas. Jhâ' sakènga pas bulâ sè bâdâ è karaton, Dhi' Mas, tantona dhika anèka ta' nyangsara. Kang Mas, masa'na tarètanèpon ka'dinto pon ontong otabâ dhâjâ neng è karaton. Ta' bisa'ana Kang Mas abhânto bâdâna kodi'na panjhennengngan. Nolong sakonè' bhâi, Kang Mas. Mas. Bulâ bisa tanggung jawab ka dhika, Dhi' Mas. Dina bulâ usaha'a, rè Raddhin. Ger Jawantara. Arassa ghunjik essèna alam ngèdhing arèya tangèssa binèna bâ'na na' aronika. Sanyatana apa sè adhâddhi berrâ' è dhâlem pèkkèranna bâ'na, na' Ger Jawantara kalabân aronika? Sapora abdhina ka'dinto sabellunèpon mongghu dâ' ajunan ka'dinto, Kèyaè. Èstona sè èkaberrâ' è dhâlem pèkkèran abdhina ka'dinto. Kanyangsara'an sè bhâdhi tèbâ mongghu dâ' bhâdhân kaulâ ka'dinto, Kèyaè. Bhâdhân kaulâ aromasa ta' ngaghungè dhâ'ârân. Sabbhân arè bhâdhân kaulâ ka'dinto sang-taposang asarè sendhâng pangan abdhina ka'dinto. Jawantara kalabân aronika. Odi' neng è dhunnya arè coma sakalèyan, na', artèna. Jhâ' padhâddhi berrâ' kalabân satengnga matè. La, engko' yakin, na', Sè Maha Agung arè bhâkal nonton bâ'na dâ' ka sèttong kasennengngan tor kabhunga'an, na'. Tapè, è dhâlem kabhunga'anna bâ'na saellana dhâggi' kandhi', na'. Jelas tor nyata arè bâdâ tantangan tor rintangan, yâ, na', yâ. Ngastètè bâ'na, na'. Ngastètè Jawantara. È dhâlem kaodi'ân rumah tanggana bâ'na, na', arè bâdâ sala sèttong orèng sè bhâkal ngancora è dhâlem rumah tanggana. Patettep èman atèna bâ'na cinta dâ' sè binè' sè kasebbhut aronika. Kanè serrè, na', aronika, Jawantara, la, na', sèngko' bhâkal abâli dâ' alam sèngko'. Wahai Jawantara aronika, Singamara, Singamati, lebur, dinding pangestu. Kang Mas. Dhika kalabân bulâ anèka kodhu sabbhâr, Dhi' Mas. Nyatana è dhâlem kaberrâ'ânna bulâ anèka saparona. Dèmas Jawantara. Ma' pastè ghânèka bâdâ neng è tengnga alas sè langkong rajâna, Dhi' Emmas. Kantos dhika abhâreng kalabân rajina. Napè sè dhâddhi alasan, Dhi' Emmas? Èngghi la jâgâ, Dhi' Emmas Jawantara. Nyatana sèngko' iyâ rè ta' nemmo tojjhuwân, Paman. Neng è bengko iyâ rè sèngko' sèyang kalabân malem la ta' nemmo sè èkakana kalabân diajhengnga, Paman. Cora'na sèngko' iyâ rè pas kasasar mongghu dâ' ka tengnga alas dinna', Paman. Maaf, Cangkolang dhân ghulâ. Iyâ, Paman. Apa, Paman? Anapa, Nadin? Kabar panjhennengngan èkoca' tarètan, Nadin. Paman. Èngghi. Mon è dhâlem atèna sèngko', Paman, pajhât terro engko' arèya ngèbâ'â tarètan mongghu dâ' ka karaton. Sopajâ è dhâlem kaodi'ânna rèya padâ samporna kalabân sèngko'. Tapè sèngko' todus, Paman. Karna engko' tako'. È budi arè, è budi bulân engko' èrasanè kalabân Pottrè Ayuna, Paman, neng è karaton, Paman. Paman. Sanyatana iyâ rè sèngko' ta' terro noro' aradinna, Paman. Marghâna apa, Paman? Èstona bhâdhân kaulâ ka'dinto tako' dhâddhi rarasan mongghu dâ' rèng-orèng karaton ka'dinto, Ka'. Dhi' Emmas Jawantara. Artèna dhika kantos dâpa' dâ' ka tengnga alas. Lantaran ghun coma dhika asarè bâ'na sèttong kakan otabâ dhâ'ârân, Dhi' Emmas. Caltong rassana atè saellana bulâ pon ngabâs bâdâna dhika. Karna ghun coma dhika tong-sèttongnga tarètan bulâ. Ananghing Dhi' Emmas Jawantara, ta' osa kaberrâ' è dhâlem kabâdâ'ânna dhika, Dhi' Emmas. Napè sè èkaterrowè dhika? Napè sè èkabhuto bâ'na dhika? Jaya Sungkar tarètanna sè towa'an, Dhi' Emmas. Bulâ bâdhi tanggung jawab, Dhi' Emmas Jawantara. Sakalangkong bhâdhân kaulâ mongghu dâ' panjhennengngan. Mèlana Dhi' Emmas Jawantara, matoro'a bulâ mongghu dâ' ka dhika. Jhâ' sampè' dhika atokaran kalabân binèna. È sa'at saronto dhika molè mongghu dâ' ka dhisa, Dhi' Emmas. Ta' burungan. Bulâ bâdhi ngèrèm napè sè èkabhuto bâ'na dhika, Dhi' Emmas Jawantara. Dhi' Emmas Jaya Sungkar. Èngghi, Dhi' Emmas Jawantara. Sakalangkong abdhina, sèbu-sèbu sakalangkong dhâlem, Ka'. Manabi abdhina ka'dinto ta' tapangghi sareng panjhennengngan, Ka' Mas. Abdhina ta' ngaonèngè bâdhi ka'emma abdhina ka'dinto, Ka' Mas. Dhika ta' osa kobâtèr, Dhi' Emmas, è dhâlem kaodi'ânna dhika. Sakalangkong bhâdhân kaulâ dâ' panjhennengngan, Ka'. Ha'na bulâ kaangghuy ngorosi bâdâna dhika, Dhi' Emmas Jawantara. Mèlana pon abâli mongghu dâ' ka dhisa, Dhi' Emmas. Lerres, Ka' Mas. Amin, bhâdhân kaulâ dâ' panjhennengngan, Dhi' Emmas Jawantara. Iyâ, Paman. Ta' mangkat. Napa sogi bâdâna tarètan panjhennengngan? Nyatana, Paman. Sanajjhân dhika satarètan arèya padâ, Paman. Ananghing tolès padâ. Kisana abdhi dhâlem cangkolang pamator dâ' ajunan. Bâ'na rassa ajunan ka'dinto sè èkasambhât Jaya Sungkar sè dâri Bangso Segoro. Lerres ta' sesep napa è dhâlem dhâbuna dhika sè èjelaskan. Kabhendherrân rato abdhi dhâlem ka'dinto tadhuk dâ' ajunan sè dâri Karaton Pasundan. Bhuto ongghu dâ' panjhennengngan kaangghuy nemmonè bâdâna panjhennengngan. Artèna Ghustè Prabu Natika ngabhutuwaghi bâdâna bulâ, Jhing Paman. Lerres ka'dinto, Ghustè. Jhing Paman Laskar Istana. Adâlem ngèstowaghi dhâbu. Èyatorè. Parèngaghi onèng, Jhing Paman Laskar Istana. Jaya Sungkar. Èngghi, Rajâ Ghâneng. Kasambhu' tantona pèkkèr abdhina, Kanjeng Rama. Ta' osa ghâbây kasambhu' dâlem atèna bâ'na, na'. Jelas ternyata atas kehadiran sèngko' arèya ta' aghâbây kasangsara'an, ta' aghâbây penderitaan. Tadâ' laèn arèya kabhunga'an sè bhâkal ètarèma kalabân bâ'na, na', Jaya Sungkar. Sè èmaksod èpon panjhennengngan, Kanjeng Rama. Abdhina acora' korang ngartè è dhâlem dhâbuèpon panjhennengngan mongghu dâ' abdhina, Kanjeng Rama. Ponapa sè èmaksod èpon panjhennengngan sè pon adhâddhiyâghiyâ kaghembhirâ'ân bâdâna abdhina, Kanjeng Rama? Tantona bâ'na salaghi enga' è bâktona arèya bâdâ sowarghâna Kanjeng Ramana bâ'na. Sakabbhiyânna orèng la ngataowè Kanjeng Ramana bâ'na arèya kanca saperguruan kalabân sèngko'. Alebbiyân bân orèng atarètan. Lerres. Tantona bilâ sakè' sèttong arèya sakè' kabbhina. Sampè' arèya Kanjeng Ramana bâ'na arèya ajhânjhi dâ' ka sèngko'. Apa bâ'na ta' enga', na'? Jaya Sungkar, karna bâ'na kabilang ana'na. Jhânjhi, Kanjeng Rama. Jaya Sungkar. Kanjeng Rama. Pola bâ'na ta' enga', na'? Abdhina sè laghi enga' è dhâlem jhânjhina Kanjeng Rama. Mèlana kantos è sa'at samangkèn, sapora abdhina mongghu dâ' panjhennengngan, Kanjeng Rama. Sè maksod bâ'na, na', Jaya Sungkar? Kantos abdhina ngaloppa'aghi è dhâlem jhânjhina Kanjeng Rama mongghu dâ' panjhennengngan. Oh, tarap, ana'. Loppa sè èkandhi' kalabân bâ'na arèya lakar biyasa. Sè pentèng, bâ'na ta' ingkar apa sè adhâddhiyâghi jhânjhina dhâri Kanjeng Ramana bâ'na. Pola bâ'na ta' ngèdhing, na', apa sè adhâddhiyâghi kalabân Kanjeng Ramana bâ'na. Saompamana ingkar è dhâlem jhânjhina Kanjeng Ramana bâ'na, otabâ sèngko' arèya lècèk dâ' Kanjeng Ramana bâ'na, jelas ternyata arèya kaancoran bhâkal ètarèma dhâri sala sèttong antarana Kanjeng Ramana bâ'na kalabân sèngko'. Tadâ' laèn bi-lebbi arèya. Antarana Karaton Pasundan bhâkal èancor kalabân bâ'na. Antarana Karaton Wonosegoro èancor kalabân sèngko', na', Jaya Sungkar. Tao bâ'na dâ' ka jhânjhina, na'? Lerres, Kanjeng Rama. Jaya Sungkar, bâ'na kan andi' alè' sè kasambhut Jawantara. Jawantara alè' abdhina, Kanjeng Rama. Sè la dhâbuna Kanjeng Rama mongghu dâ' ajunan. Saellana bâdâna Dhi' Emmas Jawantara dibâsa, ta' burungan bhâdhi èpasandhing kalabân pottraèpon panjhennengngan, Kanjeng Rama. Abdhina sè laghi enga'. Berarti bâ'na ra ta' aloppa'aghi dhâlem jhânjhina Kanjeng Rama. Lerres, Kanjeng Rama. Alè'na bâ'na arèya mola dibâsa. Jhughân tang ana' sèngko' mola dibâsa. Dewi Andita arèya bhâkal èpakabin kalabân alè'na bâ'na sè kasambhut Jawantara. Mèlana sa'at satèya, Jaya Sungkar, arèya la dâpa' dâ' ka bâktona. Dâpa' dâ' ka bâktona arèya kaangghuy sèngko' naghi jhânjhi dâ' ka bâ'na, Jaya Sungkar. Bilâ èpakabina tang ana' sèngko', Dewi Andita kalabân alè'na bâ'na sè kasambhut Jawantara? Paman. Bâdâ ponapa, Din? Pola bâ'na ta' mèreng è dhâlem dhâbuna Kanjeng Rama. Terros, èngghi. Mon engko' arèya ingkar bârâna jhânjhina Kanjeng Rama, ta' burungan èssèna karaton rèya bhâdhi èancor kalabân rèng-orèng Karaton Pasundan. Lerres. Kanjeng Rama lambâ' pernah ngoca' mongghu dâ' Kanjeng Rama. Bâdâ Dhi' Emmas Jawantara sè la dibâsa. Arèya kaangghuy èpasandhing kalabân pottrana Kanjeng Rama. Anangèng mènorot dhân kaulâ ampon jhâ' parèngaghi, Din. Jhânjhi paèlang, asabâb ponapa? Panjhennengngan kan ta' onèng. Bâ' ponapa kadhâddhiyânna neng è karaton? Tinggal pertahanaghi ampon. Pajhât sèngko' rè ta' ngataowè, Paman. Èngghi. Tapè mon engko' rè ngabâs bârâ'na Jawantara, engko' rè ta' tegghâ, Paman. Èngghi, lerres. Karna la bârâmpa taon akabin kalabân binè jârowa, Paman. Èngghi. Kantos è sa'at satèya pagghun kaodhi'ân sangsara. Mon pas asandhing Jawantara kalabân pottrana Kanjeng Rama. Lerres. Tantona rè padâ kalabân sèngko'. Oh, èngghi. Dhâddhi orèng sè terhormat, Paman. Lerres, ampon pertahanaghi. Dâlem, Kanjeng Rama. Bârâmma kapotosanna bâ'na, Na' Jayasengkar? Lerres. Sabellun sèngko' arè ngataowè jâwâbânna bâ'na, tètèpan sèngko', jhâ' papegghâ' rèng atarètan antarana bâ'na kalabân sèngko', antarana Karaton Pasundan kalabân Waluskara. Jârèya tètèpan sèngko', Na'. Kanjeng Rama. Jayasengkar. Abdhina siap kaangghuy makabin bâdâna tang alè' Jawantara kalabân pottraèpon panjhennengngan. Mèlana Kanjeng Rama, antos abdhina neng è Karaton Pasundan. Ta' burungan Jawantara bhâdhi èpakabin kalabân pottraèpon panjhennengngan, Kanjeng Rama. Jhâ' dhuli kalowar dâri perbatasan dinna', yâ. Lerres, Kanjeng Rama. Soka pitanya, saompamana bâ'na arèya lècèk è dâlem jhânjhina, apa bâ'na arè tanggung jawab padâ Kanjeng Rama? Manabi abdhina lècèk mongghu dâ' panjhennengngan, ngèrèng kasokanèpon panjhennengngan è dâlem okoman ka'dinto, Kanjeng Rama. Saksèna laskar istana. Saompamana Jayasengkar lècèk è dâlem jhânjhina, anèka porak-porandakan karaton Waluskara, Jeng Paman. Saksèna, Paman, yâ. Abdhina pamit mongghu dâ' panjhennengngan, Kanjeng Rama. Kaèdhinan dâri sèngko', Na' Jayasengkar. Mèlana panjhennengngan siap-siap neng è Karaton Pasundan. Abdhina bhâdhi ngèbâ bâdâna. Bhâkal èrèyaghi kalabân Kanjeng Rama karna kadâtengngan pottra kahormadhân dâri Karaton. Lerres, Kanjeng Rama. Pamit, kaèdhinan. Ayo, Paman. Sampèyan dâlem, Ghustè Prabhu sè agung. Laskar istana Karaton Pasundan, bâdâ napa, Jeng Paman Bulu Sontana? Soka pitanya abdhi dâlem mongghu dâ' ajunan. Ponapa ka'dinto Jayasengkar manabi ingkar jhânjhi sè bhâdhi ka'dinto? Sè èmaksod dhika nèko atanya, saompamana Jayasengkar anèko lècèk è dâlem jhânjhina. Lerres ka'dinto. Saksèna Jeng Paman Bulu Sontana, laskar istana Karaton Pasundan. Lècèk è dâlem jhânjhina Jayasengkar, tantona bhâkal kadhâddhiyân di ambang kehancuran Jayasengkar. Sesuai cuplikan malam ini, hadirin, dengan sebuah persembahan cerita yang berjudul Di Ambang Kehancuran Jayasengkar. Di ambang kehancuran Jayasengkar. Dengan perbuatan tersebut, sang penguasa Wonosegoro tentunya dan dipastikan pula berakibat fatal kepada seorang putri desa, sehingga lahir sebuah cerita cinta Arunika. Ditulis oleh Mas Fajri Kalender. Ide cerita masih bersama dengan Ibu Kevin Saputra. Asisten sutradara tentunya sudah tidak asing bagi saudara. Masih bersama dengan Ahmad John Sonata, serta dikemas dengan sang dewan sutradara kami, saya, Jayit Sinting. Akhir kata, dari istana panggung kami menyampaikan selamat malam dan selamat menonton sampai tuntas cerita malam ini. Pamirsa, tor kaulâ lanjhât hadirin. Sakalangkong.